Нӕ алӕвӕрды уазӕг абон у фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар. Фембӕлд рауад тынг хъарм ӕмӕ цымыдисон. Министр фыццаг ныхасӕй фӕндаг ссардта ахуырдзауты зӕрдӕтӕм. Скъоладзаутӕ цымыдис кодтой, цы кары йӕ бамбӕрста дипломат кӕй суыдзӕн, афтӕ ма иуыл зындӕр ӕмӕ ӕнцондӕр ссис йӕ куысты. Дыууӕ фарсы дӕр кӕрӕдзийӕ баззадысты райгондӕй. Уӕ бон хорз! Хорз бонтӕ ӕфсӕд, Сабинӕ. Тынг ӕхсызгон нын у, рӕстӕг кӕй ссардтат ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбацыдыстут нӕ алӕвӕрдмӕ. Уӕхи ӕргом адӕймагыл нымайут? Мӕ бон куыд офт ӕргомыджынӕн, фӕлӕ мӕхӕдӕг куысты нӕ, фӕлӕ сордымдӕг ӕргом адӕймаг дӕн уый. Уӕдӕ нӕм мидӕмӕ рахизут ӕд табуафси. Уӕ бон хорз, ӕз дӕн Табуты Денис. Радзурут мӕнӕн уӕхи тыххӕй цыбыртӕй. Сымахӕн дӕр абон хорз, мӕ ном хуыйны Хсар дӕн. 160 сантиметр мӕ рост, 65 кило мӕ уӕз, жабыртӕ дарын 43 размер. Райгуырдтӕн ам сахар Цхинвалы, 1977 азы скъоламӕ дӕр ашы горӕты бацыдтӕн ӕртыккаг скъолайы. Скъола каст фӕдӕн, нӕ сыппӕрӕм азы, дыууӕ азы ахуырмӕ бацыдтӕн нӕ университетмӕ, историкон факультетмӕ. Уый фӕстӕ байдыдтон кусын гъеуӕд нӕ паддзахады структурӕйы уыдис ахӕм комитет, хуындис дины фӕдыл комитет. Ӕмӕ уым байдыдтон кусын консультантӕй. Стӕй 2000 фыццӕгӕм азы та байдыдтон кусын фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады. Нӕ паддзахады нын куы банымадта Уӕрӕсейы Федераци 2000 азы августы, уӕди фӕстӕ нӕ дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ахастытӕ карзтой, уӕд чи рӕстӕг ӕрдомдта, цӕмӕй Уӕрӕсейы Федераци дӕр бакӕна Хуссар Ирыстон минӕварад ӕмӕ Хуссар Ирыстон та бакӕна Мӕскуыйы нӕхи минӕварад. Ӕмӕ Мӕскуыйы минӕварад конд куы рцыдис, уӕд 2009 азы октябры мӕйы мӕн ӕмӕ мӕ коллегӕйы арвыстой Мӕскуымӕ минӕварады фыццаг кусджытӕ ӕвдыстам ӕмӕ уым байдыдтам кусын. Фӕкуыстон 13 азы ӕмӕ 2021 азы августы мӕйы фӕстӕмӕ рыздӕхтӕн ардӕм мӕ министрӕй бынатмӕ. Фӕлӕ мӕ фӕндам гыццыл бахахх кӕнын уыцы момент ӕмӕ ды кой кӕнӕ минӕварады кой, уӕд нӕ минӕварад, уыдон дӕр иу хауынц фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады системӕмӕ, ома иу дӕр системӕйы мидӕг сты ӕмӕ куыд байдыдтон уым кусын, афтӕ дӕр системӕйы нымӕ кусын. Бузныг. Ӕз дӕн Ӕлбачиты Аслан. Цӕмӕй байдайа уӕ бон? Мӕ бон байдайы, цӕмӕй квӕччыгӕн куыд сымахӕн дӕр, афтӕ ӕз дӕр цы хъалвӕн райсом адӕймаг йӕхи ныхсын байдайы, стӕй аходӕн бахӕры ӕмӕ йӕхи цӕттӕ кӕнын байдайы, цӕмӕй куыст ма ссӕуа. Куыст махӕн байдайы фарасахатыл, фӕлӕ адӕймаг ӕддӕр тӕрыны, цӕмӕй цъус раздӕр куысты уа ӕмӕ йӕ кустытыл уым бынаты фембӕла. Афтӕ байдайы мӕнӕн мӕ куыст. Бузныг. Къӕбулты Милана скъолайы уӕ фыццаг ахуыргӕнӕгмӕ уарзондӕр предмет? Куыд ма загътон, афтӕ ахуыр кодтон ӕртыккӕгӕм скъолайы ӕмӕ мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыдис Ӕлборты Залинӕ Михайловна. Йӕ сӕрабон бирӕ хӕус ахуыргӕнӕг ӕмӕ ноджы иннӕ ахуыргӕнджыты фӕрсы. Абон мӕнӕн фадат ис, цӕмӕй мӕ лӕггад кӕнон мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Уыдон стыр бындур нывӕрдтой ӕмӕ тынг ахъаз сарӕзтой, цӕмӕй мӕн мӕхӕдӕг рацӕуын куыд гоймаг, куыд адӕймаг, кӕсӕн нӕ зӕгъджынмӕ тынг бирӕ, фӕлӕ стӕр къахсӕфтӕ нӕ бон аразын размӕ. Ӕйтхӕ стыр бузныг. Шы предмет уыдис пӕт уарзондӕр вӕччыгӕн адӕймаг куыд рӕзтис скъолайы рӕстӕджы, афтӕ азмӕ йӕ хъуыдытӕ дӕр ивтой ӕмӕ кӕд иу рӕстӕджы иу ӕзты мидӕг иу предмет хуыздӕр иу шыдис ӕмӕ хуыздӕр шыди адӕймагӕн йӕ зӕрдӕмӕ, уӕд фӕстагмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕн ерын шы стӕй уӕлдӕр ахуырад шы профессия шы специальность фӕдӕн, ӕви фылдӕр фӕсыди мӕ зӕрдӕм, ома гуманитарон фадыг, историон процесстӕ уыдон фылдӕр мӕ зӕрдӕ лӕудысты, мӕ усы дӕсныйад ӕз дӕр райстон. Уый тыххӕй мӕ бон ӕвӕццӕгӕн зӕгъын, ӕмӕ куыд фӕстагмӕ куыд ахуыр кодтон фӕстаг кълӕсты фылдӕр гуманитарон фадыджы мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр ссыдис. Мӕ ном у Соттиты Артур. Уӕлдӕр ахуырад кӕм райстат? Уӕлдӕр ахуырад райстон ам Цхинвалы, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет. Ӕвӕццӕгӕн, гыццыл мӕ фӕнды бахахх кӕнын ӕмӕ уый размӕ нӕ университет хуындис институт ӕмӕ ӕз куы бацыдтӕн ахуырмӕ, уӕд хевӕд Уыдис фыццаг курс, фыццаг аз, кӕсы мӕ абитуриенттӕ иста нӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон уже куыд университеты ном хӕсгӕ, афтӕ. Ӕмӕ ахуыр дӕр фӕдӕн нӕ паддзахадон университет историон факультеты. Ӕз дӕн Дзуццаты Сӕрмӕт. Скъолайы кӕнӕ университеты рӕстӕджы иуыл тынгдӕр уӕ зӕрдӕйы цы цау баззад? Ирын ӕвӕццӕгӕн ӕй зӕгъын ӕмӕ скъолайы дӕр ӕмӕ уӕлдӕр ахуырдоны дӕр махӕн ахӕм дуг рӕстӕг ӕрцыдис, мӕ сымах дӕр ӕвӕццӕгӕн зонут, махӕн нӕ хуссайраг сыхӕгтӕ еуӕд хӕстӕй кӕй рацыдысты нӕ ныхмӕ ӕмӕ уавӕр дӕр уӕззау уыдис, хъарудзинад дӕр нӕ уыдис ӕмӕ скъолайы дӕр мӕ уӕлдӕр ахуырдоны дӕр кӕд сымахӕн уроктӕ ирын ӕвӕццӕгӕн нымӕц урок 45 минут уӕддӕр нӕ урок сӕссӕвӕрӕн. 40. Махӕн 45 уыдис, фӕлӕ уӕд зымӕг уазал уыдис. Адӕм хӕдзарӕй сугтӕ дӕр ихастой, ӕмӕ пестӕнджер уый классы дӕр. Ӕмӕ уӕд 35 минут уыдис махӕн уроктӕ уыцы рӕстӕджы зымӕг скъолайы дӕр ӕмӕ университеты та 45 минут цыдысты. Фӕлӕ дӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ адӕм цыдысты, ахуыр кодтой ӕмӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ бирӕ цымыдисон хабӕрттӕ уыдис нӕ ахуыры рӕстӕджы дӕр. Фӕнды мӕ иу сау бахахх кӕнын, мах куыд историктӕ, афтӕ раздӕр советон дуджы уӕлдӕр курсты ӕрвыстой археологион практикӕмӕ. Фӕлӕ уӕзы хабӕрттӕ куы байдыдтой, уӕд уыцы фадат сын нал уыдис. Ӕмӕ имин фарасӕдӕ нӕуӕд ӕстӕм азы фадат фӕсис ӕмӕ уӕд ӕртымбыл кодтой фыццаг курсӕй фӕнджам курсмӕ адӕмы, кӕд уын ӕрвыстой практикӕмӕ. Бирӕ рӕстӕг нӕ ссыдысты, фӕлӕ уӕд ахӕм фадат ссардтой ӕмӕ мах уыдыстӕм практикӕйы йӕ усы бынат хуыйны Танаис хуыйны, уый ис Ростовмӕ Таганрогы хсӕн. Ӕмӕ усы бынаты стыр территория у, кӕм археологион къӕхтытӕ сӕвӕрын дӕр нымӕджы къахынч. Ӕмӕ джы йӕ бынат тынг куы сиса, уӕд раздӕр дӕр мӕрын дӕр афтӕ у. Фӕндаг уыдис, хуындис Ростога Великий Шелковый путь, уый Китайӕ ныгуылӕн бӕстӕтӕм. Ӕмӕ йӕ иу хай уыцы территорийыл цыдис, ӕмӕ джы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм куыд цыдысты, афтӕ семӕ ластой ӕндӕр мӕндӕр товартӕ дӕр ластой. Ӕмӕ уыцы зӕхх куы къахын байдайынц, чи цӕрын байдайынц, ӕндӕр мӕндӕр культурӕйы предметтӕ схонӕм. Ӕмӕ мах дӕр ам иу дыууӕ къуыри бӕрц хайад райстам, мах дӕр уыцы практикӕ ацыдыстӕм. Уый раздӕр нӕм ӕнхъӕлгӕ уыдис, цӕмӕй истори фӕндаджы чи ахуыр кӕны, уыдон практикӕ сӕуой. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн фылдӕр баззади нӕ зӕрдӕ, уымӕн ӕмӕ стӕр диссаг уыдис, кӕд мах гъӕлдтам, ома адӕймаг уым ома къахын ӕнцон у. Лопатка систой ӕмӕ мӕнӕ адӕймаг сахарадон куыд скъахы, афтӕ. Фӕлӕ афтӕ нӕу, уымӕн дих кӕнын байдайынц 4 метрмӕ 4 метр, афтӕ квадрат, ӕмӕ хъуамӕ слойгай сисай, кӕд чи исты ссарай, уыдон иу ранмӕ ӕвӕрынц, зӕхх иннӕ ранмӕ калынц, кӕд чи исты дисы, уӕд уый хистӕр чи у, практика хистӕр йӕ бӕрӕг кӕны, нывтӕ сисынц, сӕрмагонд журналмӕ бахӕссын байдайынц ӕмӕ уый ӕнцон нӕу, афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ адӕймаг раздӕр куыд ахуыр уыдис, сахарадон скъахта, уый афтӕ нӕу. Уым вазыгджын процесс у, ӕмӕ сӕрӕй мах дӕр не мбӕрстам, фӕлӕ уӕддӕр цъус рӕстӕг куыд цыдис, афтӕ мах дӕр ӕмбарын байдыдтам, сӕргӕ та кодтам палаткӕты, ӕмӕ дӕр фылдӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ гӕсгӕ уый махӕн ӕдзардӕй баззадис. Кӕдзӕн хъӕудис ма ноджы ӕндӕр хуызӕн, ӕндӕр мӕндӕр шаутӕ, афтӕ ашы рӕстӕгмӕ цы адӕймаг не рхъуыды кӕндженис, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иннӕ хатт дӕр ма фадаты дженис мӕнӕ Сабина фӕхон дженис, мӕ ноджы фылдӕр истӕ разурджен. Бузныг. Бузныг. Дипломатмӕ сӕйраджыдӕр цы миниуджытӕ хъуамӕ уа? Ой, вазыгджын фарста, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Дипломат сӕйрагдӕр хъуамӕ уа адӕймаг кӕсы ӕрмӕст усы къабазы дӕсныйад райса, цӕмӕй сӕтты адӕймаг уа, цӕмӕй ахуыр дӕр мӕ куысты рӕстӕджы дӕр ноджы фылдӕр ахуыр кӕна, мӕхиуыл куса. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн фыццагдӕр хъуамӕ уа адӕймаг кӕсы, уарзы йӕ райгуырӕн бӕстӕ, йӕ адӕмы, уымӕн ӕмӕ йӕ хӕс фылдӕр, йӕ сӕйраг хӕс дипломатӕн у, цӕмӕй хъахъхъӕна йӕ райгуырӕн бӕстӕйы интерестӕ. Ӕмӕ дӕ райгуырӕн бӕстӕ куы нӕ уарзай, дӕ адӕмы куы нӕ уарзай, уӕд уыцы интерестӕ дӕр дын тырнындзинад нӕ уыдзӕнис ӕмӕ сӕ хъахъхъӕнай ӕмӕ сыл кусай. Нӕ зӕгъджынӕн ӕмӕ ӕз уыцы дӕсныйад кӕронмӕ базыдтон. Уӕддӕр адӕймаг куыд рӕзы, рӕстӕг куыд сӕ, афтӕ алы бон дӕр, алы аз дӕр цыдӕр ног зинӕдтӕ, ног ивдзинӕдтӕ ӕрсӕн байдайы. Адӕймаг цыдӕр ног Сӕлдӕртӕ ахуыр кӕнын байдайы ӕмӕ уый у процесс кӕсы ӕрвылбон дӕр сӕвы. Фӕлӕ сӕйрагдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ӕви у ӕмӕ адӕймаг хъуамӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕ уарза. Адӕймаг йӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ адӕймаг. Ме адӕймагдзинад йӕ зӕрдӕйы уа, цӕмӕй уыцы дӕсныйады размӕ цӕуай ӕмӕ ӕххуыс кӕнай дӕ адӕмӕн дӕр ӕмӕ дӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн дӕр. Харебаты Милана нӕ фыдӕлты фӕлдӕрддзинадӕй ӕмӕ историйӕ цы ис гӕнӕн сисӕн, цӕмӕй дзы республикӕйы ӕддаг политикӕйы арӕзты спайда кӕнӕм? Мӕнмӕ гӕсгӕ ирон адӕм сӕ ирон адӕмы истори ахӕм стыр бӕркадджын у, мӕн ахӕм стыр традицитӕ ис ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы бындур кӕй ис махӕн, уыцы бындурӕй ма ссисай вирус нӕ ис. Ерын зӕгъӕм, дипломатийы сферӕ ахӕм къабази хуыйны дипломатон протокол хуыйны, уый иннӕ куыстуӕтты нӕ пайда кӕнынц. Уый у ӕрмӕст махмӕ нӕ, фӕлӕ ӕппӕт дуне иугъуызӕн афтӕ схонӕм правилотӕ ис. Дипломат йӕхи куыд хъуамӕ дара, кӕм хъуамӕ лӕууа, куыд хъуамӕ сбада, мазал рӕстӕджы дӕр йӕхи куыд дара, йӕ тырысатӕ куыд хъуамӕ лӕууой. Уыдонӕн алцӕмӕн дӕр йӕхи фӕтк ис. Ӕмӕ уыцы фӕтк, зӕгъӕм, нӕхи ирон традицитӕ куы исӕм, уӕд алчидӕр ӕцӕгӕн зоны, сымахӕн дӕр фыдӕлтӕ Хӕзары, зӕгъӕм, мозӕг ӕрбацыдис, уӕд фынгыл куыд ӕрбадын байдайынц? Чи кӕмӕ сбадын байдайы, алчидӕр ӕй уыдон зонынц сӕхӕдӕг. Ӕмӕ нӕ ирон традицитӕй нӕ зӕгъджынӕн алцыдӕр, фӕлӕ джы бирӕ рахызтис ӕвсы дипломатон протоколмӕ дӕр. Дӕ фарстыл куы жопп кӕнон, уӕд ой, бирӕ ис, сгӕнӕн ирайсӕн нӕ ирон фӕлтӕрӕй, нӕ профессиомӕ. Ӕмӕ джы мах пайда кӕнӕм Рдӕбон ды кой кодтон ӕз ирон ӕгъдау, ирон традициты ӕмӕ уыдон дӕр джы хъӕуынц. Уымӕн ӕмӕ ӕрмӕст нӕ вӕййын байдайы, мӕн адӕймаг уым кусы ӕмӕ уыцы бынат ахсы ӕмӕ мидӕгӕй дӕр дипломат уа, афтӕ нӕ вӕййын байдайы. Уый алы бон дӕр хъӕуы адӕймаг йӕхиуыл дӕр кусын, алы бон дӕр ӕй хъӕуы ахуыр кӕнын. Ӕмӕ махӕн та иуырдыгӕй чон дӕр уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ туг сты уыцы ӕгъдаудзинад, ӕвзӕр традицитӕ, нӕ фыдӕлты традицитӕ. Мӕ махӕн иуырдыгӕй цъус дӕр у. Фӕлӕ адӕм ӕндӕр мӕндӕр ӕгъдӕуттӕ сты. Мах ирӕттӕ стӕм, ирӕттӕ иугъуызон сты, иннӕтӕ ӕндӕр ӕгъдӕуттӕ, фӕлӕ дӕр адӕм стӕм. Ӕмӕ джы алкӕй культурӕйы дӕр хъӕуы ахуыр кӕнын, алкӕй культурӕ дӕр хъӕуы сас фылдӕрӕй базонай хуыздӕр. Уымӕн ӕмӕ сас фылдӕрӕй зонай, ӕз нчон дӕр джинимӕ кусын ма архайын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый нчон нӕ, уый вазыгджын процесс у. Ӕмӕ кӕд махӕй дӕр сомбон искӕй ӕрфӕнда дипломат суын, уӕд хъӕуы хорз ахуыр кӕнын мӕ сас раздӕр ес хуыздӕр. Мӕ ном у Битеты Мария. Уӕ куысты уын мотиваци цы дӕтты? Исты проблемӕ уырыссаг. Уымӕн ӕмӕ ӕрвылбон, ӕрвылаз иу куыст куы кӕнай, уӕд стӕр моменты мотиваци дӕр хъӕуы, цӕмӕй кӕсӕй дӕр агурай. Ӕмӕ мотиваци адӕймагӕн дӕттынц иуырдыгӕй хӕдзары йӕхи ввахс адӕм, иннӕрдыгӕй ӕмбӕлттӕ, ӕмгӕрттӕ. Ӕндӕр мӕндӕр къабӕзтӕ, кӕдон адӕймаг ӕрмӕст куыст нӕ, фӕлӕ ма уым дӕр интерес ис. Афтӕ нӕ вӕййын байдайы, адӕймаг сӕрӕй ныххауы, усы куысты суайнаг афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ джурдыги уӕлӕмӕ нал скӕсын байдайы. Уый хорз нӕ, уый адӕймагы хорзмӕ не ркӕнджын ис. Адӕймаг хъуамӕ ӕндӕр къабӕзтӕм дӕр ахиза, ӕндӕр фарстатыл дӕр гыццыл бакуса. Амаджы хорз хыз кӕны театр, концертытӕ. Уыдон адӕймагӕн йӕ сӕры хъуыдыдзинад фӕхуыздӕр кӕнын байдайынц. Уымӕн ӕмӕ ӕрвылбон куысты хабӕрттыл куы хъуыды кӕной, уый зын у. Мӕ ӕвӕццӕгӕн мотиваци ӕрдыгӕй дӕр гӕнӕн ис райсын. Ӕрмӕстдӕр мӕн афтӕ сымахимӕ дӕр кӕй ныхас кӕни дӕр мотиваци у мӕнӕн. Косты Анна, кусӕгон балцы цы бӕстӕты уыдыстут, уыдонӕй иуыл тынгдӕр цы адӕмы культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ фӕцыдысты уӕ зӕрдӕмӕ? Хорз фарста у. Куыд фӕзӕгъын, чи нӕ фыдӕлтӕй куыд зыдтой, сӕртон фӕндаг у. Ӕмӕ мӕ профессияйы дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бахъӕуын байдайы ӕндӕр бӕстӕмӕ дӕр ащӕуын. Ерын Мӕскуыйы уӕвгӕйӕ 13 азы уым фӕкуыстон ӕмӕ мӕ куысты рӕстӕджы ӕрмӕст уым, зӕгъӕм, уырыссӕгтимӕ адӕймаг не мбӕлдис. Фӕлӕ Мӕскуы йӕхӕдӕг ахӕм горӕт у, кӕсы Бирӕ бӕстӕты минӕвӕрттӕ ис. Ӕмӕ махӕн нӕ куыст афтӕ уыдис, мӕ хъуамӕ иу дӕр басай, уым дӕр стӕр мазал вӕййын байдайы. Уыдон ӕндӕр адӕм сты, зӕгъӕм, Африкӕйӕ. Иннӕ ран ӕндӕр адӕм сты, уыдон дӕр хъӕуы басайын. Ӕмӕ семӕ куы ныхас кӕнай, уӕд сын сӕ культурӕ дӕр фылдӕр ӕнкъарынц. Алшы, алы адӕм дӕр, алы наци дӕр йӕхи рдыги, йӕхи хуызӕн, афтӕ зӕгъӕм, исчи стӕр цымыдисон хъуыддаг. Ӕмӕ афтӕ зӕгъон, ӕмӕ мӕнӕ хӕдон фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, кӕнӕ иннӕтӕ уый раст нӕ дженис. Алы ран дӕр дӕ бон у ссарай цыдӕр ахӕм цымыдисон ситуаци кӕнӕ культурӕйы рдыгӕй кӕнӕ ӕгъдауы рдыгӕй алыхуызӕн дӕр дживӕйын байдайы. Ерен зӕгъӕм фарон махӕн фадат уыдис Никарагуайы бӕстӕмӕ ӕхсӕн мах фӕхуыдтой, уымӕн ӕмӕ уыдонӕн бӕрӕгбон уыдис, фӕлӕ нӕ фӕндаг та уыдис Венесуэлӕйы. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕд зӕгъӕм иу едысты континент, афтӕ схонӕм Латинаг Америкӕ, уӕддӕр ӕндӕр мӕн дӕр хицӕн кӕнынц. Адӕм дӕр хицӕн кӕнынц, хуызӕй дӕр хицӕн кӕнынц, культурӕ дӕр хицӕн кӕнынц. Ӕмӕ сас фылдӕр адӕймаг уыннайы йӕхӕдӕг дӕр бонджындӕр кӕны мидӕгӕй. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр у адӕймаг йӕхӕдӕг, адӕймагдзинад. Мӕ адӕймаг алы ран дӕр ссардженис ӕндӕр адӕмы хсӕн, цыдӕр хорз, позитивон, кӕсы йӕ зӕрдӕмӕ фӕсивӕд. Мӕ ном Хуыгаты Лерӕ. Уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ 10-15 азы фӕстӕ ӕхсӕнадӕмон ӕмахастыты фӕдыл цы професситӕ уыдзысты иууыл ахсджиагдӕр? Уый дӕр хорз фарста у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ирон дуг рӕстӕг афтӕ ивы ӕмӕ технологиятӕ афтӕ размӕ сӕнчы. Ӕмӕ иуырдыгӕй цыдӕр дӕсныдзинӕдтӕ размӕ расайджысты, иннӕтӕ та кӕнӕ бынтондӕр нал уыдысты, кӕнӕ сӕ нӕмӕнхъӕугдзинад фӕцъусдӕрджын ис. Иннӕ йӕхӕдӕг куыд уынут, афтӕ тынг размӕ сӕуы, кӕй хонынц искусственный интеллект. Уый йӕхӕдӕг куы апарахат, уӕд тынг бирӕ профессиятӕ нал уыджын ис. Фӕлӕ дӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, адӕймаг бахъӕуджын ис ахӕм профессиятӕ, кӕд уын нӕмӕнхъӕуӕг сты. Ерын, зӕгъӕм, адӕймаг йӕ бон у ссара интернеты бирӕ информаци. Адӕймаг йӕ бон у мӕ компьютеры фӕрсыс дӕр, зонадон куыст дӕр ныффыссын кӕна. Фӕлӕ уӕддӕр цыдӕр нюанстӕ уым нӕ уыдысты. Уый ӕнӕудон куыст расайджын ис. Адӕймаг йӕ уд куы нӕ нывӕрай куысты, уӕд дӕ куыст размӕ нӕ расайджын ис. Фӕлӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг профессиятӕ баззайдысты. Сӕ нысаниуӕгӕн ис афтӕ бӕрзонд ма уа, фӕлӕ дӕр уыдысты. Нӕ адӕймагӕй ницы уыдзӕнис, фӕлӕ зӕгъӕм, дохтыр хъуамӕ уа. Зонӕм ӕй, технологиятӕ размӕ сӕуы ӕмӕ бирӕ-бирӕ стӕр ис фадӕттӕ, ӕмӕ фенчондӕр кӕной дохтырӕн йӕ куыст. Фӕлӕ дӕр адӕймаджы куы нӕ уӕд кӕронбӕттӕн хорз нӕ уыдзӕнис. Афтӕ ма ӕндӕр профессиятӕ дӕр. Хъӕуынц нӕмӕнгӕй мӕ сӕ фылдӕр баззайдысты. Гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ нымӕ нул фӕцъусдӕр у, мӕ цъусдӕрджы адӕймаг пайда кӕна, фӕлӕ мӕ гӕсгӕ баззайдысты. Тедеты Малико, Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуӕнмӕ Уӕрӕсе кӕнӕ ӕндӕр бӕстӕты ӕмбӕстӕгтӕн цы фӕткойтӕ ис? Хорз фарста уый дӕр. Уый дӕр хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах сферӕмӕ, махмӕ Уӕрӕсейы хсӕн иугӕр кӕрӕдзи банымадтам хӕдбар паддзахадтыл, уӕд уый фӕстӕ махӕн ӕмбӕлон бадзырдтӕ фӕстӕ ӕрсадис ӕмӕ махӕн нӕ хъӕуы кӕнӕ уырысы ӕмбӕстӕгты нӕ хъӕуы, цӕмӕй ардӕм ӕрцӕуой ӕмӕ уӕлдай исты гӕххӕтт паспортӕй дарддӕр сӕ ницы хъӕуы. Куы дзурӕм мах ӕндӕр бӕстӕты тыххӕй, уӕд ис ма ахӕм бӕстӕтӕ, кӕд мах дӕр банымадтой, ӕмӕ уыдон дӕр мах банымадтой нӕ хӕдбардзинадмӕ, уыдон нимӕ дӕр махӕн дӕр ис базырдтытӕ, ӕмӕ уыдонӕн дӕр нӕ хъӕуы, цӕмӕй уӕлдай паспортӕй дарддӕр исты гӕххӕтт сӕ бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕтт ӕмӕ махмӕ ӕрцӕуой. Фӕлӕ ис ахӕм бӕстӕтӕ, кӕдонӕн махӕн не хсӕн нӕй ахастытӕ, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ ис ӕмбӕлон фӕтк, кӕсымӕ гӕсгӕ уыдонӕн дӕр сӕ бон уардӕм ӕрцӕуой. Афтӕ цыбыртӕй дзургӕйӕ, хъуамӕ адӕймаг ныффысса, кӕд адӕймаг сӕрмагондӕй йӕхӕдӕг сӕ, уӕд хъуамӕ ныффысса махмӕ нӕ мидхъуыддӕгты министрадмӕ, уым же миграцион вопростӕ чи кусы, уыцы къабазмӕ хауы, кӕд уын уыцы фарста скъуыддзаг кӕнджысты, хъуамӕ ныффысса, кӕд рӕстӕджы сӕуы, йӕ паспорты хъуамӕ рарвита, йӕ сыды сӕр шы у, ӕусы фарстатӕ хъуамӕ уым ныффысса, ӕмӕ стӕй стӕр рӕстӕгы фӕстӕ йын жуапп раттын байдайынч, кӕнӕ йын ис бар ӕрсӕуын, кӕнӕ нӕй бар ӕрсӕуӕн. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ ерын дуг рӕстӕг хӕццӕ у ӕмӕ мах, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, разы стӕм ӕмӕ алкӕмӕ дӕр сыгъдӕгзӕрдӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, фӕлӕ уӕддӕр вӕййы ахӕм ситуаци, ӕмӕ иуӕй адӕмӕн ссӕуыны бар кӕй нӕ вӕййы, уый. Ерын иннӕ фарста та у, зӕгъӕм, цыдӕр паддзахадӕй делегаци хъуамӕ ӕрцӕуа. Уӕд уыдон та сӕрмагондӕй фыссынц фӕсарӕн хъуыддӕгты министрадмӕ ӕмӕ махмӕ. Усы къабаз та уӕд махмӕ хауы, ӕмӕ фӕлӕ йӕ процедурӕ уым дӕр афтӕ у. Хъуамӕ адӕм уыдон ныффыссой, кӕд ссӕуынц, цы фарстаты фӕдыл ссӕуынц. Мӕ уыдоны фарстатӕ та уӕд мах скъуыддзаг кӕнӕм. Уыдон дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уӕд жопмӕ ӕмӕ сын мах жоп раттын байдайӕм. Бузныг. Ӕлборты Эмилия. Зӕгъут мӕнӕй, цал ӕвзаджы дзурут ӕмӕ мӕ фӕндид исты ӕвзаг сахуыр кӕнын? Мӕ мад уыди ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ ахуыр кодта немыцаг ӕвзаг. Ам Цӕгатырдыгӕй горӕтмӕ куы акӕсай, уӕд чи уӕд уыдис рӕстӕгмӕ оккупаци гуырдзиаг хъӕутӕ. Мӕ гуырдзиӕгтӕ ахуыр кодта немыцаг ӕвзагыл. Ӕз та ӕртыккаг скъоламӕ сдӕн, уым та ахуыр кодтон англисаг ӕвзаг. Ен афтӕ зӕгъон, мӕ немецаг ӕвзаг кӕнӕ англисаг ахӕм стыр ӕмвӕзадыл зонын, уый дӕр нӕ уыди мӕ бон зӕгъын. Фӕлӕ сӕйраг паддзахадон ӕвзӕгтӕ, кӕдон нӕмӕ хъӕуӕг сты ирон ӕвзаг, уырыссаг ӕвзаг, уыдон дӕр нӕ зӕгъджы ӕмӕ сӕ хорз зонын, фӕлӕ дӕр тырнын, цӕмӕй сӕ лӕг хуыздӕр базонӕм. Абон дӕр бузныг сымахӕн, кӕрӕдзимӕ иронау кӕй дзурӕм ӕмӕ ноджы бузныг Сабинӕйӕн, кӕй нӕ фӕхуыдта мӕн дӕр, мӕ сымах дӕр ардӕм, уымӕн ӕмӕ нын паддзахадон ӕвзаг у, ӕмӕ мах хъуамӕ дӕр аразӕм, цӕмӕй ирон ӕвзагыл дӕр дзурӕм, ӕмӕ фылдӕр пайда кӕнӕм. Тадтаты Арианна, уӕ куысты уӕм иуыл зындӕр цы кӕсы? Мӕ куысты мӕм иу зындӕр кӕсы адӕмимӕ кусын. Уымӕ адӕм адӕймагмӕ сӕрмагонд фӕндаг хъӕуы ссарын, цӕмӕй йӕ кӕрӕдзи бамбарат ӕмӕ цас фылдӕр адӕм идӕ коллективы, уыйас та зындӕр у кусын. Мӕ уый тыххӕй бӕхсгӕ нӕ кӕнын мӕ рӕстӕгӕй фылдӕр хай цӕмӕй адӕмимӕ дӕ кусон, мӕ кустытимӕ кусон, семӕ ныхас кӕнон. Шас хуыздӕр ӕвсе ӕмбарындзинад уа, ӕви хуыздӕр дӕ куыст дӕр размӕ сӕдженис. Мӕнмӕ гӕсгӕ сымахӕн дӕр афтӕ у. Бузныг. Цы у уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Вазыгджын фарста у рӕстӕг. Иу ныхасӕй мӕ бон ницы джин зӕгъын, уымӕн ӕмӕ ус уарзондзинад йӕхимидӕг ӕвӕццӕгӕн исы бирӕ ӕндӕр-мӕндӕр къабӕзтӕ, кӕдон куы ртымбыл вӕййынц иумӕ, уӕд сбӕрӕг вӕййы усы уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ. Ам, гӕни зӕгъӕн, сӕйрагдӕр цӕмӕй адӕймаг уай, цӕмӕй дӕ сыхӕгтимӕ дӕр сӕрын зонай, цӕмӕй де мбӕлттимӕ дӕр сӕрын зонай. Ӕвзӕрдзинад ма араз ӕмӕ ххуыс кӕн дӕхиуӕттӕн. Ерын ам нӕ бон у Библи сисӕм, фӕлӕ Библи дӕр, уый дӕр уыцы дӕс завет кӕй хонынц, уыдон дӕр адӕмы сӕрдӕй ист сты. Кӕд уыцы дӕс завет нысан кӕнын се уарзондзинад, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕиуджын ис. Фӕлӕ ерын ис нӕм зынгӕ фысджытӕ, поэттӕ, уыдонӕй бынтон афтӕ уӕрӕхдӕр сисын байдайынц, эмоциятыл дӕр. Мӕ хъыгагӕн поэт нӕ дӕн, мӕ уынӕй стихтӕй нӕ разурджынӕн. Фӕлӕ ӕрмӕстдӕр адӕймаг йӕхӕдӕг хорз адӕймаг куы уа, мӕ афтӕ нӕ, мӕ йӕхӕдӕг йӕхи нымайы хорз адӕймагыл. Фӕлӕ ма иннӕтӕ дӕр ӕй нымайынц афтӕ, мӕ сас фылдӕр ёс хуыздӕр, ӕвӕццӕгӕн, хай уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ. Бузныг. Мӕ ном у Тедеты Къоста. Нӕ кары куы уыдыстут, уӕд Цхинвал цахӕм уыди? Ӕз уыцы фӕлтӕрмӕ бахаудтӕн, кӕдон ма ицъус рӕстӕг уыди сасӕрын советон дуджы. Мӕстӕй советон паддзах куы ныппырх и, уӕд цъус ӕндӕр дугмӕ рахызтис сӕрд дӕр. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ис мын абарын, еуӕд куыд уыдис ӕмӕ стӕй куыд уыдис ӕви дӕр. Ӕмӕ раст ӕвӕццӕгӕн дӕ сахъхъӕн уыдтӕн, ӕвсы этап куы уыди мӕ сӕрды. Мӕ сӕрӕй адӕймагмӕ тынг нӕ хъардта. Иуырдыгӕй адӕймагӕн хъуыдытӕ баззадысты советон дуджы кӕсы йӕ рӕстӕджы фылдӕр уыди сабырдзинад. Иннӕрдыгӕй та мӕнӕ байдыдтой сӕ сӕрыл схӕцыдысты уыцы негативон процесстӕ, кӕдон махыл тынг уӕззау нысан ныууагътой. Уӕд ӕртыккаг скъоламӕ цыдтӕн ӕмӕ мӕ классмӕ цыдысты ӕндӕр-мӕндӕр нациты минӕвӕрттӕ. Уӕд туристӕгтӕ дӕр уыдис, гуырдзиӕгтӕ дӕр уыдис, уыдис ма нӕм ирӕгтӕ дӕр нӕм уыдис. Фӕлӕ ирӕттӕ фылдӕр уыдысты. Цалынмӕ уыцы ӕвзӕр идеология нӕ хуссараг сыхӕгтӕм сӕ сӕры нӕ басыди, цалынмӕ сӕ сӕры нӕ нывӕрдтой, уӕдмӕ нӕ сахармӕ, нӕ республикӕ мӕ нӕ зӕхх сабыр уыдис, райдзаст уыдис, ӕмӕ адӕм дӕр шингӕнгӕ сыдысты куыстмӕ дӕр ӕмӕ шингӕнгӕ сӕ хабӕрттӕ кодтой. Бузныг. Дӕн бузныг. Мӕ ном у Тӕбӕлты Виктория. Цы уӕ фӕндид раздӕхын уӕды рӕстӕгӕй? Хорз фарста у, цъус афтӕ философон момент дӕр ис. Хъыгагӕн, сӕрдӕфтарӕзт у мӕ фӕстӕмӕ раздахын нал и гӕнӕн. Фӕлӕ уӕддӕр махӕн нӕ хъуыды, мӕнӕн сӕрмагондӕй мӕ хъуыды баззадис усы дуг рӕстӕгӕй ӕрмӕстдӕр хорз мӕ рӕсугъд моментытӕ. Ерын куы исӕм советон дуджы рӕстӕг, уӕд уый иу уыдис. Куы исӕм советон паддзахады пырхис, уыдон та ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ сты. Фӕлӕ ӕз афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, ӕмӕ сӕ иуылдӕр адӕймаг фӕнды фӕивын. Уыцы процесстӕ афтӕ вӕййын байдайынц, ӕмӕ уыдонӕн нӕ сӕвгӕ нӕ вӕййы. Фӕнды мӕ, нӕ мӕ фӕнды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн нӕ фӕндыди, цӕмӕй уыздзындзинӕдтӕ уыдаиккой, цӕмӕй уыцы зиӕнттӕ нӕ ирон адӕм банкъардтаиккой кӕнӕ баййӕфтаиккой, цӕмӕй уыцы сывӕллӕттӕ, кӕдон, хъыгагӕн, фӕзиан сты уыцы уӕззау хабӕртты, цӕмӕй уыдон фӕзиан уой, уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн нӕ фӕнды. Мӕ дӕ бон ма кӕй зӕрдтон ацы ӕдасдзинады фарстатыл, уӕд иу хатт ма уын ӕй зӕгъджынӕн, нӕ куыст ноджыдӕр ӕй баст у, цӕмӕй зындзинӕдтӕ мауал уой. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕйы та кӕй зӕнӕхъӕд баззадис ӕрмӕстдӕр хорз ӕрхъуыдыдзинӕдтӕ уыцы рӕстӕгӕй. Зындзинӕдтӕ куыд сты, уӕддӕр се хсӕн дӕр уыдис хорз хъуыддӕгтӕ дӕр. Уыдон дӕр рох кӕнын нӕ хъӕуы. Адӕймаг ӕфтарыст у, мӕ ӕрмӕстдӕр фылдӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ фӕнды ӕмӕ хорз хабӕрттӕ сӕуӕй сӕрды, фӕлӕ алхатт афтӕ нӕ вӕййы. Бузныг. Дӕн дӕр бузныг. Пӕрӕстаты Тамила. Сомбоны Цхинвал цы хуызӕнӕй уыд ӕмӕ йын уӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Сахар Цхинвалы хатт рӕсугъд горӕт уыдис. Ерын дӕр мӕнӕн горӕты администраци стыр куыст кӕны, цӕмӕй рӕсугъддзинад фӕхуыздӕр уа. Мӕ йӕ зонын, йӕ зӕрдӕйы ӕмӕ йӕ хъуыды бирӕ фӕндтӕ ис ӕмӕ йӕ уый саразы. Уый дӕр ӕнцон процесс нӕу ӕмӕ ибомӕ дыууӕ бонӕй нӕ расайджын ис. Уый дӕр ма мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ уыцы процессы мидӕг алчидӕр йӕ гыццыл къахбавӕрд куы бахӕсса, уӕд хорз уыджен ис. Алчидӕр йӕ бырон йӕ разӕй куы нӕ ппара, фӕлӕ мусормӕ куы ппара, кӕнӕ ӕндӕр исты рӕсугъддзинад куы араза, уӕд раздӕр уыди нӕ фыдӕлтӕн ахӕм ныхас, ома зиумӕ дам рахӕсдзысты. Мӕ уымӕн йӕхи хорз ӕгъдау уыдис. Ӕмӕ ерын уый дӕр хорз у зиу кӕнын, фӕлӕ алчидӕр йӕхи хӕдзары кӕнӕ скъолайы йӕхи къласы куы нӕ бырон кӕна, сыгъдӕг куы дара йӕ бынат дӕр, уӕд уый дӕр стыр ахъаз уыдзӕнис нӕ горӕты администрацийӕн дӕр ӕмӕ иумиагӕй нӕ республикӕйӕн дӕр. Уый тыххӕй ма скурӕг дӕн, цӕмӕй алчидӕр йӕ раз сыгъдӕг дара ӕмӕ дӕ раз сыгъдӕг куы уа, уӕд дӕ хъуыдытӕ дӕр сыгъдӕг уыдзысты ӕмӕ дӕ хъуыддӕгтӕ дӕр размӕ цӕуджысты. Бузныг. Мӕ ном у Мӕргъиты Милана. Фӕстаг хатт ма иронау цы уацмыс бакастыстут? Фӕстаг рӕстӕджы иронау газет Хурзӕрин дӕр ницы бафарстон. Фӕлӕ нӕ райсом фарстон Токаты Алиханы. Фӕлӕ нӕ цъус юморимӕ. Къудухты Сабина. Цы музыкӕйы стиль цӕуы уӕ зӕрдӕмӕ? Ӕз уарзын ӕвӕццӕгӕн алы стиль дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг куыд рӕзтис ӕмӕ йӕ зондахаст куыд стырдӕр кодта, афтӕ цъус мӕ принциптӕ дӕр ивын байдыдтой, фӕлӕ ирон классикӕ мӕмткӕй классикон музыкӕ фӕстаг рӕстӕджы мӕнӕ мӕ зӕрдӕн фылдӕр байдта сӕ. Бузныг. Цордуа сӕйрагдӕр хӕсыл цы нымайут? Ерын профессионалон къабаз куы сисӕм, уӕд мӕныл куыд къухдариуӕггӕнӕг мӕ министрадыл стӕр хӕстӕ ис, кӕдон ысхъом аразон. Ерын мах профессионалон хӕсты кой кӕнӕм ӕви адӕймаг, куыд адӕймаг, афтӕ сӕрдыс хӕстӕй адӕймагӕн нӕу, фӕлӕ уымӕ кӕсгӕ адӕймагӕн куыд куысты дӕр ис йӕхи хӕстӕ профессионалон хъуыддагы мидӕг, афтӕ куыд адӕймаг, куыд ӕмбӕстаг. Куыд хӕмсӕрӕг адӕймагӕн мӕныл дӕр и хӕстӕ ӕмӕ уыдон дӕр ӕз хъуамӕ аразон. Ис ахӕм хӕстӕ, кӕдон, зӕгъӕм, адӕм хъуамӕ ӕвзӕрстытӕм цӕуа, бӕстагон хӕс хуыйны уый. Ис ӕфсӕстон хӕст, ис ӕндӕр ӕндӕр хуызы хӕстӕ. Мӕ бон куыд у, афтӕ сӕ хъуамӕ ӕххӕст кӕнон, мӕ сӕ сымах дӕр хъуамӕ ӕххӕст кӕнат. Бузныг. Уӕ ныййарджытӕй фылдӕр кӕй характер рахастат? Ерын ӕз куы зӕгъон, иу кӕнӕ иннӕ, уӕд уыджени субъективон оценка. Ӕвӕццӕгӕн, фӕрсырдыгӕй чи кӕсы, уымӕ хуыздӕр зынын байдайы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дыууӕ ныййарӕгӕй дӕр адӕймаг райсын байдайы миниуджытӕ. Ӕмӕ уый дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый дӕр субъективон хъуыды уыдженис ӕндӕр мӕндӕр хъуыддагы мидӕг уыцы миниуджытӕ ӕндӕрхуызӕн сӕхи ӕвдисын байдайынц. Гӕнимӕ цыдӕр моменты мидӕг иу ныййарӕгы миниуӕг хуыздӕр, тынгдӕр, ирддӕр разына иннӕ ситуацийы та иннӕ ныййарӕгы. Фӕлӕ нӕ уый адӕймаг чидӕр ӕй зоны, дыууӕ ныййарӕгы миниуджытӕ дӕр райсын байдайы. Эн мӕнӕн нӕ зонын. Мӕнӕн зын у зӕгъ, жоп кӕнын нос фарстайыл. Фӕрсӕдыги къоми адӕймаг ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр зынын байдайы. Мӕ ном Еналдыты Арсен. Уӕ сӕрибар рӕстӕг куыд ӕрвитут? Бӕргӕ фылдӕр куы сӕрибар рӕстӕг. Фӕлӕ адӕймаг райсом изӕрмӕ фылдӕр куысты вӕййын байдайы ӕмӕ стӕй куысты фӕстӕ уӕддӕр гыццыл хъӕуы адӕймагы баулӕфын. Ме мбӕлттимӕ фембӕлын, куы вӕййы рӕстӕг, уӕд алхатт нӕ вӕййы рӕстӕг. Фӕлӕ фылдӕр адӕймагӕн йӕ рӕстӕг куысты осӕн байдайы. Мӕ ном у Мӕргъиты Алинӕ. Уӕ куыстӕй дарддӕр ма уын цы хобби ис? Раздӕр цъус фылдӕр хоббитӕ уыдис, фӕлӕ нус хоббитӕ дӕр фӕлыгъдысты. Нал мӕ уызынч, мӕнӕ иуырдыгӕй мӕ кусджытӕ иннӕрдыгӕй мӕ уырдӕм фӕхонын байдайынц телевидениемӕ, омӕн фарста дӕттын байдайынц. Ӕвӕццӕгӕн, ацы хобби мӕ зӕрдӕмӕ фӕсӕвджын ис. Ӕмӕ кӕд Сабинӕ иу ныфсы нӕ фӕнды, ӕмӕ иннӕ хатт дӕр фӕхона, та мӕ ӕрбасӕвджын. Чи зоны, чи зоны йӕ бынат байсон. Мӕ ном Уалыты Сӕрмӕт. Иуыл тынгдӕр цы миниуджытӕн аргъ кӕнут? Ерын кӕд фарста дӕтты нӕлгоймаг лӕппуйы ӕвӕццӕгӕн лӕгдзинад. Фӕлӕ лӕгдзинадӕн ӕрмӕст лӕгтӕм, лӕппутӕм нӕ хауы. Ӕвӕццӕгӕн адӕймаг сӕмӕ адӕймагыл ӕууӕнда, уый тыххӕй адӕймаг хъуамӕ йӕ ныхасыл хӕсса. Адӕймаг хъуамӕ афтӕ араза, цӕмӕй йӕ ӕмбал кӕнӕ йе мгарджы ма азым кӕна ӕмӕ йӕм ӕвзӕр цӕстӕй цӕйдӕр тыххӕй стӕй сомбон ма кӕса. Кӕд иу хатт адӕймаг афтӕ зӕгъӕм фӕсайдта кӕнӕ раст нӕ сарӕзта, уӕд дыккаг хатт, ӕртыккаг хатт стӕй рӕстӕг куы расайын байдайы, уӕддӕр адӕмы хсӕн баззайынц уыцы негативон цаутӕ. Ӕмӕ кӕд адӕймагӕй йӕ бон нӕу стӕр саразын, уӕд ӕй хъуамӕ ӕргомӕй зӕгъа, ома уый мӕнӕн мӕ бон нӕу. Фӕлӕ кӕд зӕгъа, мӕнӕ ӕви мӕ бон уый, уӕд ӕй хъуамӕ сараза. Уый гӕнӕн ис сыхагмӕ фӕкӕсын, кӕнӕ скъолайы де мкъласонмӕ фӕкӕсын, кӕнӕ чызгӕн баххуыс кӕнын цыдӕр предметмӕ фӕкӕсын. Ӕндӕр мӕндӕр уым мӕ не сты стыр хъуыддаг у кӕнӕ гыццыл хъуыддаг у. Уым цӕдих кӕнын нӕ хъӕуы. Бирӕ гыццыл хъуыддӕгтӕ стыр хъуыддӕгтӕй саразын байдайы. Бузныг. Дӕ лӕгдзинад бирӕ уӕд. Мӕ ном Туаты Карина. Ӕвзонгӕй уын уӕ ныййарджытӕ фылдӕр цы фӕдзӕхстой? Мӕнмӕ гӕсгӕ, сымахмӕ дӕр ӕвзонгӕй уӕ ныййарджытӕ фылдӕр хыл кӕнын байдайынц. Афтӕ ма сараз, уырдӕм ма ссу, афтӕ сӕ ма сарӕзтай. Фӕлӕ уый та хъомылдзинад хуыйны. Ерын ӕй куыд схонӕм, уый ома хыл кодтой ӕви нӕ хыл кодтой, уый адӕм хистӕр кӕстӕры кӕнӕ йӕ кӕстӕры хъомыл кӕны. Уый тыххӕй адӕймаг ййӕфта, алцыдӕр ййӕфта. Кӕм над дӕр ййӕфта, кӕм карз ныхас дӕр ййӕфта. Куыд алыран дӕр, афтӕ махмӕ дӕр. Уӕлдайджын ницы уыдис. Ӕмӕ сымах та цы уынаффӕтӕ бакӕниккат скъоладзаутӕн? Сӕ фылдӕр уынаффӕтӕ ацы ралӕвӕрды рӕстӕджы нӕ загътон, фӕлӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕ уын арфӕ кӕны, цӕмӕй уӕ ныййарджытӕ сымах тыххӕй цы ӕнкъарӕнтӕ сӕ зӕрдӕйы сӕ доны хӕст кӕной, цӕмӕй сомбон уӕ райгуырӕн бӕстӕ, уӕхицӕн дӕр, уӕ мыггаг, мӕ хӕдзарвӕндаг рӕсугъд чи кӕнат, уыцы хорзӕхад. Нӕнизӕй хъомыл кӕнут, ахуыр кӕнут, фылдӕр чингуытӕ фӕрсут, фӕлӕ йӕ хатт худын дӕр хъӕуы. Нӕхи ирон адӕм, ирон сывӕллӕттӕ фылдӕр куыддӕр ӕфсӕрмы кӕнын байдайынц ерын ӕндӕр бӕстӕты, ӕндӕр культурӕты, цъус ӕндӕргъуызӕн вӕййын байдайы. Ӕмӕ бирӕтӕн стыр горӕтмӕ куы рхауын байдайынц, уӕд сын цъус сӕрӕй зын вӕййы, цӕмӕй ӕндӕр адӕмы хсӕн фыццаг этапты адаптаци ацӕуой. Ӕмӕ уыцы ӕфсӕрмдзинад дӕр нӕ тугӕй ис ӕмӕ нӕ адӕмы хорзырдӕм хицӕн кӕны. Мӕ мог ферох кӕнут. Мӕ сӕрон бирӕ уыд. Бузныг. Зӕгъут ма мын ацы фембӕлды тыххӕй уӕ хъуыдытӕ. Тынг цымыдисон ралӕвӕрд у. Фыццаг хатт дӕн ӕмӕ бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат. Уӕлдайдӕр мӕ фӕнды рахицӕн кӕнын мӕнӕ ӕвзонг сывӕллӕттӕ хайад истой, кӕд уым бацӕттӕ кодтой фарстатӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ нын рауадис тынг ӕргом ныхас. Мӕнӕн дӕр ай куыд фӕзӕгъын байдайын, иугӕр фыццаг хатт жуапп кодтон ас фарстатыл ӕмӕ алыхатт дӕр сывӕллӕттӕ, ӕвзонг адӕм бацӕттӕ кӕнынц, фарстатӕ дӕттын байдайынц. Уый уыдон цъус хицӕн кӕнынц, хистӕр адӕймаг куыд бафӕрсын байдайы, цы фылдӕр ахуыр дӕн, мӕ фылдӕр ныхас кӕнын, мӕ жуапп кӕнын байдайын хистӕр кар адӕмимӕ, кӕм официалон фӕлгонцты, кӕм куысты фӕдыл. Ерын ай нӕуӕг уыдис, афтӕ зӕгъӕм, уый мӕнӕн дӕр ӕмӕ мӕн ӕхсызгон у. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ Сабинӕ йӕхӕдӕг дӕр загъта, ома ма фембӕлдыстӕм ӕмӕ мӕнӕн уыцы хабар хорз мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Нӕ зонын, йӕхӕдӕг йӕ ныхасыл хӕцджын ӕви нӕ хӕцджын ис, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн хъӕуы нӕ фембарын ӕмӕ афтӕ арӕхдӕр мӕ ныфс мӕ ис, кӕй ма ам ӕрбауайдзынӕн ӕмӕ та нашы хорз сывӕллӕттӕн кӕй жуапп кӕнджын сӕ фарстатӕ. Стыр бузныг. Стыр бузныг сымахӕн дӕр рӕстӕг кӕй ссардтат ӕмӕ нӕм кӕй фӕуазӕг стут. Сымахӕн дӕр бузныг. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм формат хъӕуы дарддӕр аразын. Ме аразын ирон ӕвзагыл. Уый мӕнӕн дӕр иуырдыгӕй зын вӕййын байдайы, фӕлӕ иу хатт, дыууӕ хатт адӕймаг куы ӕрбацӕуа, мах дӕр хъӕуы ирон ӕвзаг размӕ кӕнын ӕмӕ фылдӕр архайын, фылдӕр дзурын ирон ӕвзагыл. Бузныг уыцы форматыл кӕй кусут ӕмӕ кӕй архайут, цӕмӕй ирон ӕвзаг размӕ рацӕуа. Стыр бузныг уын.